Ma'ala nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma. Dumateng para bapak, para ibu lan para sedherek ingkang kula hormati, mangga langkung rumiyin kita memanjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan, taufik hidayah lan inayahipun dumateng kita sami, sehingga alhamdulillah kita sami saged pinangangan lajeng boten mangke halangan menapa. Selawat dan salam puji atur dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganipun lan para sahabatipun lan mugi-mugi merambah dumateng kita sami kelakuanipun wilayah Indonesia Muhammad. Para bapak, para ibu lan para sedherek ingkang puji, monggo pengawasan ing kasenika kita pikasarengan kaliwatan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Apa saya ikutin? Dene pengawasan ing kasenika badhe dipun pandu dening panjenenganipun Bapak Ustaz Afat Saifuddin dumateng panjenenganipun lan panjenengan kawula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي ولا رسول بعده. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله. فقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ingkang kawula hormati Takmir Masjid wabil khusus Bapak Danang Joyo lan sedaya pengurus ingkang dahat kinurmatan sakmenika tasih ngawontenaken pembangunan Masjid Ad-Dahlan. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paringi gampil ten sedayane mawon. Yang kula hormati para sepuh bini sepuh, para ustaz ustadzah, jamaah yang dahat kinurmatan, monggo kula lan panjenengan sami sareng-sareng muji syukur ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kula lan panjenengan sami pikantuk nikmat ingkang kathah. Kula lan panjenengan sami saged pinanggihan dan musalla menika niki asmane nggih Musala Dahlan nggih Pak. Musala Dahlan sami nggih insyaallah nggih. Insyaallah pahalane sami mawon Pak. Terus Rasul sallallahu alaihi wasallam wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, senkene mawon purun kempal tan masjid utawa musala yatluna kitab Allah, mawas kitab Allah Al-Quran, wa yatadarasunahu fima bainahum, lan purun mangertosi artosipun kalam Allah. Inggih menika belajar tafsir, belajar agama. Illa nazalat alaihimus sakinah, kejaba tiyang wau bakal angsal sakinah, ketenangan. Tapi nggih mugi-mugi mboten tenang sing tenang ngantuk mboten nggih Pak nggih. Tenang niku tenang atine nggih, tenang pikirane insyaallah. Wa ghasiyatuhumur rahmah, lan Allah Subhanahu wa taala bakal maringi rahmat.
bakal dimelasi Allah Subhanahu wa taala. Wa hafathumul malaikah, lan malaikat bakal nglindungi kula lan panjenengan sami. Malaikat niku gak ada sayap, Pak. Gak ada sayap. Niku badhe napa? Badhe diwigunakaken kangge nglindungi kula lan panjenengan sami. Wa dzakarahumullahu fi man indah, lan Allah Subhanahu wa taala badhe nyebut asma kula lan panjenengan sami ten sedaya penduduk langit inggih menika para malaikat. Terus ngapunten, senajan asmi kula lan panjenengan sami niku asmi bahasa Jawi, Allah Subhanahu wa taala bakal nyebut asma kula lan panjenengan sami menawi kula lan panjenengan sami niku purun mlebet ing dalemipun majelis ilmu. Kaping kalih selawat salam mugi tansah tercurah marang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lan mugi-mugi selawat lumeber marang keluarganipun, para sahabatipun lan sedaya umat ingkang miturut sunahipun ngantos dinten kiamat. Bapak Ibu sedaya sehat apa mboten niki? Sehat nggih. Kula jane nggih kangen, Pak nggih. Biasanya pinanggihan sebulan sekali pas Jumatan nggih. Utawa pas salat zuhur niki wong masjid mboten napa digunakan kangge salat, kula mboten ngertos jebulana wonten musala darurat nggih. Niki awet kapan, Pak? Oh, nunggu bukan. Masya Allah, sepekan nggih. Masya Allah. Salat jamaah 5 waktu itu mriki. Jumatan juga. Oh, nggih, Masya Allah. Nggih, mugi-mugi mangke saged salat mriki nggih. Masya Allah. Lah jamaah yang dadi hormatan insyaallah kula lan panjenengan sami sekedhik badhe bahas tentang nopo tentang husnul khotimah. Iki ngapunten nggih, iki Pak Ustad dumahe sing ngaji tuwa-tuwa bahasa husnul khotimah. Mboten ngeten mboten, Pak. Mboten wonten sing jamin saged kula riyin panjenengan mangke-mangke, saged panjenengan mangke kula riyin. Sami mawon nggih. Terus ngapunten iki mboten wonten maksud napa-napa nggih, Pak nggih. Insyaallah. Niki sebab niki penting kula panjenengan sami bahas sareng-sareng. Sebab sing jenenge pati niku mboten mandeng usia. Nggih napa mboten, Pak? Mboten mandeng sehat napa sakit. Nggih napa mboten? Wonten tiyang sing sakit mun dengue ngapunten nggih. Mboten sedo. Tapi wonten tiyang sehat waras bergas nggih mboten sakit, nggih wonten sing tiba-tiba meninggal. Dados kula panjenengan sami niku sedaya mesti bakal sedo. Monggo sekedhik menika wekdal saged kula lan panjenengan sami bahas migunakaken kangge bahas napa niku husnul khotimah. Husnul khotimah menika saking kalimat bahasa Arab husnun lan al khotimah. Husnun niku artinipun sae. Sae bagus, gampil. Tapi jamaah yang dadi hormatan menawi niki ditambah al khotimah niku artosipun apa? Khatam. Jenengan pun maos 30 juz jenengan apa? Khatam. Lagi khotimah niku artosipun penutup. Nggih. Dados husnul khotimah niku napa, Pak? Tutup sing sae. Akhir sing sae. Niki sedaya kula lan panjenengan sami mesti kepengin. Ngene apa mboten, Pak? Terus Pak. Ngapunten Pak wong nek panjenengan taken ngapunten iki kalih preman sekaligus. Sekalipun panjenengan kalih preman, jenengan pengen husnul khotimah napa mboten? Jawabannya napa, Pak? Yo pengen. Napa malah nek takene kalih tiyang sing saleh. Ahli ibadah, ahli tilawah, ahli pengawasan, ahli masjid, ahli mushola, ahli sedekah. Nek ditakeni panjenengan pengen sedane pripun mesti jawabannya pengen husnul khotimah. Bapak, Ibu ingkang dahaken hormatan, Allah Subhanahu wa taala sampun dawuh, kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu kabeh nafsin sing duwe nyawa dha'iqatul maut bakalan
ngrasake sing jenenge mati. Ngapunten Pak, sing sugih nggih bakal mati. Sing kekirangan nggih bakal mati. Sing ngapunten niki sing gak ada ilmu kados Pak Ustaz, Pak Kiai sedo napa mboten? Sedo. Tiang-tiang biasa nggih bakalan mati. Tiang-tiang sepah bakal sedo, tiang-tiang sing pesen kita si alit nggih bakal sedo. Wa inna ma tuwaffawna ujurahum yaumal qiyamah. Lan sak temene ing dina kiamat bakal disempurnakake pahala lan balasan. Jamaah ingkang dahati nurmatan, dados wontene dinten kiamat menika nikmat saking Allah Subhanahu wa taala kangge tiyang-tiyang ingkang amale saleh. Lan hukuman kangge tiyang-tiyang ingkang amale boten saleh. Lan wonten ing dinten kiamat menika tanda Allah Subhanahu wa taala niku adil ing ngatasé hamba. Ngapunten Pak, nek wonten tiyang sugih bekingane kathah, dekengane akeh, seneng dolimi wong, ora tahu kena hukum, sebab nek ana hukum, ngapunten Pak, nyoh sing nyekel ora wani. Nek nganti mati kaya ngene iki, nek ora ana dina kiamat, melasake Pak. Melasake tiang-tiang sing dizalimi. Lah tiang-tiang sing lemah niku mboten saged mendhet hak ingkang dipendhet tiyang wau. Mboten saged balas kedolimanipun. Lah kapan saged dibalas? Ten dinten kiamat. Lan wonten tiyang ngapunten sing saleh. Tiyang sing ahli ibadah, ahli sedekah, tiyange ngalahan. Sering didolimi. Mboten nate saged balas sebab tiyang mau lemah. Nggih, balas ngangge awake piyambak mboten saged, mboten kiyat. Sampun lapor marang pihak sing berwajib, nggih mboten wonten tindakan. Lah tiang-tiang mau sing pun dipendhet hak ten dunia, kapan saged mendhet hakipun? Insyaallah ten dinten kiamat. Makanya Allah Subhanahu wa taala matur, wa inna ma tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Lan sak temene ten dinten kiamat bakal disempurnakake ganjaran balasan kabeh. Jamaah sak samunipun niki wonten ayat ingkang nyebataken tiyang sing sukses. Allah Subhanahu wa taala sampun dawuh, faman zuhsiha anin nar. Monggo sapa wong sing dislametke saka neraka, mboten mlebet neraka, Pak. Slamet. Wa udkhilal jannata, lan dilebetaken ten swarga, faqad faza, tiyang mau iku tiyang sing bener-bener sukses. Terus ngapunten Pak, sukses sing sak bener niku ngapunten nggih, sanes tiyang sing sugih, sing pendidikane tinggi. Napa meneh Pak? Tanahe onggo. Ngene iku kesuksesan, tapi kesuksesan duniawi. Tapi sukses sing sesungguhnya niku napa? Selamat saking neraka, mlebet ing dalemipun swarga. Kados doa kula lan panjenengan sami, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana ya Allah, Rabb kula lan panjenengan sami, atina kula mbok tulung diparingi fid dunya ing dalemipun dunya hasanah napa-napa kang sae. Ya agamane Islam, purun salat, bojone soleha, anake soleh-soleha, tanggane apik, rizkine barokah, sehat wal afiat. Niki jenenge hasanah ten dunya. Mantune apian, soleh-soleha nggih Pak. Niki jenenge hasanah ten dalemipun dunya. Purun ngaos Quran, purun pengajian, niki asmanipun apa? Hasanah ing dalemipun dunya. Wa fil akhirati hasanah, lan nyuwun tulung ya Allah
kula diparingi napa-napa sing sae ten akhirat. Nggih saged mlebet swarga, saged gadah estri bidadari, nggih, saged napa Pak Dahar woh-wohane swarga, unjuk-unjukane swarga, masyaallah. Niki artosipun apa? Wa fil akhirati hasanah. Wa qina adzabannar, lan kula nyuwun tulung ya Allah, mugi-mugi saged selamat saking api neraka. Kenapa jamaah wong wonten Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah kok ditambah wa qina adzabannar? Sebab wonten tiyang sing mlebet swarga tapi mampir riyin ten neraka. Lah mampir kok ten neraka nek ten hotel lah mending, Pak. Pengen apa, Pak? Saged mlebet swarga mboten mampir ten dalemipun neraka. Masyaallah. Wa mal hayatud dunya, lan ora urip ning donya iku illa mataul ghurur, kejaba kesenengan sing nipu. Dados kesenangan-kesenangan ten dalemipun dunya niku nipu, Pak. Nggih napa mboten? Lah panjenengan ngapunten gadah HP sakniki kados ngeten paling wis sewulan mun kuno, Pak. Nggih napa mboten? Jenengan gadah motor anyar, paling 3 wulan wis ana metu sing anyar maneh. Nggih napa mboten? Lah niki kesenangan ten dunya niki nipu. Jabatan nggih bakale kelas. Tenaga napa malih, Pak? Ketampanan napa malih, Pak? Napa mawon iku bakal kelas, nggih napa mboten? Dados urip ten donya menika napa kesenangan sing menipu, mongko kula lan panjenengan sami ampun ngantos ketipu. Iki surat Ali Imran ayat 185. Dados kula lan panjenengan sami mesti bakal mati. Qul innal mauta, matura Muhammad, innal mauta sak temene kematian. Alladzi tafirruna minhu, sing wong-wong padha mlayu. Sakit berobat. Gini wonten, Pak? Nggih. Ngapunten niki wonten bencana ngungsi. Gini wonten? Dados maut menika sing panjenengan sedaya padha menghindar, melarikan diri. Fa innahu mulaqikum, sak temene kematian iku bakal nemoni sira kabeh. Arep emputan yang dibae bakalan ketemu. Masya Allah. Summa turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah, sakwise mati sira kabeh bakal dibelekno mareng Allah Subhanahu wa taala. Nggih, dikubur mangke kepanggih kali Allah Subhanahu wa taala ten dinten kiamat. Lan Allah Subhanahu wa taala jamaah yang dahat kinurmatan iku ngertos napa-napa sing gaib, napa-napa sing ketinggal. Terus ngapunten, Pak, menawi panjenengan niku gadah niat bakda asor kula badhe ngaos. Mun gadah napa, Pak? Niat. Qadarullah, Pak, kelayah. Kelayah apa? Kelayah turu. Pun angsal ganjaran temenan. Tapi niatnya bener, Pak. Nggih. Sing jenenge kelayah niku kan mboten sengaja, Pak, nggih. Lah nek tilem ngangge AC sing atis kemulan yo niki mboten jenenge kelayah niki. Sengaja. Dados menawi kula panjenengan sampeyan mun gadah niat sae, insyaallah pun angsal pahala. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, lan sira kabeh bakal diparingi ngerti apa-apa sing wis dikerjake ning donya. Dados jamaah yang ngendhati hormatan panjenengan nate nonton proyektor. Nate mboten pengawasan wonten proyektore. Lan niku kula lan panjenengan sami ten dinten kiamat iku bakal ditunjukake amalan-amalan sing diamalake ten donya. Saking balik ngantos sedo. Lan setiap tiang niku gada 99 jilid. Niki buku sejilid, Pak, nggih.
Niki buku sejilid. Nah, kula lan panjenengan sami niku gadah buku pinten jilid, Pak? 99 songo. Lan setiap jilid iku Pak kuandele pok. Nek buku meniki kan paling 3 cm nggih. Nek jilid amal kula lan panjenengan sami niku mangke sak jilid niku seadoe mripat niku mandeng, Pak. Kandele pok. Ketip mendhuwur. Utawi nek diibaratkan jenengan nate semerep karpet gulungan. Karpet digulung nggih. Lah niku nek di napa jenenge, Pak? Digelar niku ujungnya mboten ketinggal, Pak. Niku sedaya tulisane amal kula lan panjenengan sami setiap detik. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Lan Allah Subhanahu wa taala matur periksa wonten sing salah mboten bahasa kula lan panjenengan sami. Ana sing salah apa ora? Malaikatku iki sing nulis salah apa ora nulis? Sampeyan iki didolimi karo para malaikat apa ora? Hamba iki ngomong la ya Rabb, boten ya Allah. Atungkiruna min hadza syai'an. Apa sampeyan ana sing arep mungkir iki salah ya Allah, aku ora nglakoni iki ya Allah. La ya Rabb, boten ya Allah. Tapi wonten tiyang, Pak. Wonten tiyang sing semerep dosane kathah. Sak sampunipun semerep ditimbang sedaya. Dados misalnya niki timbangan napa jenenge mizan ya, Pak. Niku semerep kapunten dosane niku kathah ngantos jomplang, napa jomplang, Pak. Sak sampunipun tiyang mau napa batin wis ora ana harapan. Bakal mlebu neraka. Tapi Allah Subhanahu wa taala maringi pitokoh. Pitokoh niku kados napa, Pak? KTP nggih. Kalau tak mentelake surat nggih, Pak, wonten dompet. Dados mentalaken apa jenenge pitokoh, katakanlah KTP nggih, tulisane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah Subhanahu wa taala merintah malaikat naruh kartu menika ten napa jenenge timbangan sing sampinge. Sak sampune Pak kerengket gantos. Nah, makanya kelolaan panjenengan sami niku kedah jaga yang pertama tauhid. Iman marang Allah Subhanahu wa taala. Ampun ngantos kelolaan panjenengan sami imane campur kali kesyirikan. Nggih. Campur kali tatayur. Nek badhe medal saking griya ketiban cecek ceplok. Pak, dening bali maning, Pak. Iya, Bu. Ketiban cecek utimbukan apes. Nah, hati-hati. Niki hati-hati, Pak. Naik motor, nggih. Woro-wolo, Pak. Bus lewat. Aduh, tek tangan ngiwo, bali resito. Tek tangan nangan maneh lanjut jarene, Pak, gitu. Jadi ini termasuk tatayur. Iki mboten angsal. Mireng burung kedasi. Tir, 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 tir. Wonten apa, Pak? Jadi jenengan ngertos. Lah, niki kita apa dikikis, dihapus, nggih. Sebab apa jamaah yang dahati hormatan sing jenenge mati niku ilmu gaib. Para makhluk mboten ngertos. Nggih. Dados kula lan panjenengan sami kedah kaping setunggal bersihaken kula lan panjenengan sami saking sing jenenge kesyirikan. Sing nem-nem, ngapunten iki, mboten wonten istilah cinta ditolak dukun bertindak mboten. Cinta ditolak tahajud semakin semangat. Masya Allah. Ngeten. Masya Allah. Jamaah yang dadi hormatan dados kula lan panjenengan sami mesti bakal sedo. Monggo kula lan panjenengan sami kedah nyiapaken amal ingkang saleh. Mau surat napa, Pak? Sengkul innal mautal ladzi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum, surat napa? Sering diwaos teng dinten Jumat lho. Surat Al-Jumu'ah. Nggih, surat Al-Jumu'ah niki. Ayat 8 nggih. Baik. Allah dawuh teng dalemipun surat An-Nisa ayat 78. Aina ma takunu
ning endi bae sira kabeh umpetan yudrikumul mautu napa sing jenenge matiku bakal nemuni sampean kabeh walau kuntum fi burujim musyayyadah senajan sira kabeh umpetan ing benteng sing kokoh benteng sing kuat. Tembok kali benteng benten Pak. Nek tembok niku kena peluru ambrol. Tapi nek benteng niku sengaja dipersiapkan ben mboten rusak. Tapi senajan tiyang mau umpetan ing benteng tetep sing jenenge kematian bakal nemuni. Umpetan ning guwa, umpetan ning kamar dikunci, sing jenenge kematian bakal nemuni. Monggo kula panjenengan sami ketia nyiapaken amal soleh. Jamaah yang dah kinurmatan, lan Rasul sallallahu alaihi wasallam nggih pun dawuh, aksiru sira kabeh mbok yao ngakeh-ngakehi dikra hadimil laddat, ngemut-ngemut pemutus kelezatan. Ngemut-ngemut pemutus kenikmatan. Inggih menika napa, Pak? Kematian. Iki ngapunten mriki paham bahasa Jawa sedaya nggih? Napa wonten sing mboten paham angkat tangan. Pak Herman. Sakit matur nggih. Paham nggih? Masya Allah. Camur-camur nggih. Aksiru dzikra hadimil laddat, perbanyaklah oleh kalian mengingat pemutus kelezatan. Yang namanya saya dan jamaah sekalian masih hidup, angan-angannya banyak Pak. Punya uang, Pak, besok ini buat beli bakso gitu ya. Besok ini buat beli apa Pak? Es degan. Karena masih hidup. Jadi apa Pak? Khayalannya itu luar biasa. Pengen ini dan pengen itu. Tapi kalau sudah meninggal, maka tidak ingin lagi. Kenapa? Sudah tidak mampu. Maka jamaah yang dirahmati Allah Ta'ala, satu amalan yang paling mudah dan yang paling ringan itu namanya sedekah. Ini nama mboten? Sedekah ringan apa mboten? Ayo tergantung Pak Ustaz, nek isi ana duit yo gampang. Tapi nek duit ora ana yo angel. Lha mboten, Pak? Mboten. Sedekah niku tergantung ketakwaan keimanan. Nek bener sedekah itu bergantung krana akeh duit. Jenengan ngertos koron, Pak? Koron nggih, ngerti nggih? Koron itu duitnya akeh nekor, Pak. Saking akeh hartane koron disinggakne ning gudang-gudang. Lan gudang mau kuncine nek dikumpulke, iku dikumpulke anane sak gerobak. Jenengan batin nggih, sak gerobak, Pak. Niku kuncine tok. Nggih dereng hartane. Lan gerobak mau disot jalan nek didorong wong loro sing gedhe dhuwur. Wah kene Pak. Tapi nek wonten tiyang sing nyuwun sedekah, korun nyuwun sedekahi. Apa jae Pak? Enak temen sampean njaluk sedekah. Aku iki sugih krana aku pinter. Krana aku ulet rajin usaha sugih. Sampeyan yo sugih pengen yo kudune usaha. Ora gelem ngluwarke sedekah sak perak ora. Mongone napa? Gusti Allah niku murka korun lan hartane niku ditelan bumi. Makanya zaman saiki ana wong nemu harta karun, harta jenenge napa Pak harta? Harta. Betul nemune ning ndi Pak ning Monokerto. Emang korun tau ning Monokerto, Pak? Lah ya Pak. Tapi Aisyah niku nate gadah harta mung-mungan. Mung-mungan niku napa? Pas-pasan. Ya wis kuwi tok iku. Nggih. Misale niki dibuka nggih. Misale niku wontene cuman apa? Kurma 3 biji, katakanlah kurma. Niki kurma jumbo, Pak nggih. Kurma 3 biji, Pak nggih. Wonten tiang dugi, tiang estri kali larene kali. Assalamualaikum. Apunten Aisyah, kula nek wonten nggih nyuwun sedekah, lare kula dereng dahar, kula nggih dereng dahar. Niku wonten kurma 3, Pak, diparingake kali, Pak. Padahal mung 3 tok, nggih. Harapane Aisyah niku napa? Dibagi setunggal-setunggal
setunggale kaki ibune. Tapi jeblono karo ibune Pak, nggo anak sing pertama siji, nggo anak sing nomor loro siji. Ibune mboten ndah. Aisyah melas Pak, ya wis monggo. Dicuwil di tengah, nggo anak sing pertama, nggo anak sing nomor loro. Ya Allah. Jadi yang namanya sedekah itu nggak tergantung pada sebetulnya banyaknya harta. Sebetulnya nih Pak ya, tergantung iman dan takwa. Artinya apa Pak? Semakin iman dan takwanya tinggi, insya Allah ya, seberapapun harta yang dimiliki pasti akan dikeluarkan. Kenapa sedekah adalah ibadah yang paling mudah? Buktinya jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ketika kematian itu datang, setiap hamba akan mengatakan laula akhartani ila ajalin qarib, ya Allah, diundur sebentar saja ya Allah. Semenit lah atau setengah menit lah. Fa as-saddaqah, saya bakal sedekah. Kenapa bakal sedekah, Pak? Nek kalimatnya saya bakal haji, berapa tahun nunggunya? Sekarang berapa pekalongan kalau daftar? Berapa? 20 tahun. Ya Allah. Makanya kalau bisa, kalau memang punya uang baru lahir daftarin lah Pak. Ben bujangan mangkat haji. Karena sebetulnya ibadah haji itu dua, ibadah kekuatan fisik dan ibadah sangu. Ngapunten Pak, nggih. Nek ngapunten nek saya daftar umur 50 Pak. Mangkatnya umur pinten Pak? Itu 11. Ini gak ada atau bismillah gitu didaftarkan waktu masih kecil. Nek gak ada, nek enggak ya jangan dipaksakan. Karena kan yang namanya haji itu kan ibadah yang manis tatawa ilaihi sabila, sing wonten kemampuan. Jadi kalau nggak ada kemampuan ya jangan terlalu dipaksakan. Nah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, orang-orang ketika mau meninggal pasti mereka akan meminta agar umurnya dipanjangkan sebentar saja. Dia berjanji akan apa Pak? Akan bersedekah dan menjadi orang-orang yang soleh. Yang namanya penyesalan itu di akhir. Betul apa betul Pak? Di awal namanya apa? Pendaftaran. Lalu apa betul? Iya. Maka dari itu sebelum menyesal, kita berusaha untuk memperbaiki diri kita dari sekarang. Nah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ada sebuah hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, ahsanuhum khuluqa. Ya. Ketika Rasul ditanya, ya Rasulullah, ayul mu'minina afdal? Wahai Rasulullah, orang mukmin yang seperti apa yang paling utama? Orang mukmin seperti apa yang paling mulia? Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, ahsanuhum khuluqa, yaitu orang mukmin yang akhlaknya paling baik. Jadi jamaah yang dirahmati Allah taala, orang yang akhlaknya baik itu akan menempati posisi yang sangat tinggi. Bahkan jamaah itu bisa menyamai orang-orang yang rajin tahajud, rajin puasa Senin Kamis. Apalagi orang itu akhlaknya bagus, rajin tahajud, rajin puasa sunnah. Yo masya Allah, istimewa pokoknya Pak. Kemudian qala fa ayyul mu'minina aqyas? Ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, mukmin seperti apa yang paling cerdas? Yang paling pintar? Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, aksaruhum lil mauti dzikra. Orang mukmin yang paling cerdas adalah orang mukmin yang paling banyak mengingat kematian. Kenapa jamaah yang dirahmati Allah taala? Ya. Tentunya orang-orang yang mengingat kematian kalau mau berbuat itu hati-hati. Bakal saya mati, bakal saya dimintai pertanggungjawaban. Wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan, dan orang-orang yang paling baik, paling semangat dalam mempersiapkan apa yang akan dipertanggungjawabkan setelah kematian. Jadi yang sangunya paling banyak. Sangu di sini maksudnya apa? Amal soleh. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Dan berbekalah kalian semua
Sungguh bekal yang paling baik adalah bekal takwa. Insyaallah. Jadi bekal yang paling baik ini amal soleh. Ulaikal aqyas, mereka itu kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, orang mukmin yang paling cerdas, yaitu yang punya ciri-ciri dua, yang paling banyak mengingat kematian dan paling banyak mempersiapkan bekal dalam menghadapi kematian. Masya Allah. Jadi jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, setiap kita itu harus memiliki akhlak yang mulia. Ngapunten Pak, yang namanya anak setinggi apapun dia pasti punya orang tua, betul nggak betul Pak? Ya sudah, sama orang tua saling cium tangan, tahu tunduk. Setinggi apapun pendidikan seorang anak, dia punya kakak, gini betul Pak? Walaupun mungkin kakaknya ngapunten pendidikannya lebih rendah, cium tangannya. Dia juga punya mertua, ya, tunduk sama mertuanya, tawadu. Ya. Dia pasti juga punya kakak ipar. Ini ngapunten Pak, kalau ning panjenengan dipanggil Ustadz Ahfad, ngene mboten. Tapi nek kakak kula langsung Fat, gitu toh. Mari kita nggak boleh sombong. Jadi harus apa? Harus akhlak yang mulia, kepada yang lebih tua menghormati, kepada yang lebih muda menyayangi. Nah jemaah, ada beberapa faedah yang akan kita dapatkan kalau kita senantiasa mengingat kematian. Yang pertama, orang-orang yang senantiasa mengingat kematian pasti akan semangat dan bagus ibadahnya. Iya apa tidak? Makanya Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam kadang menyampaikan kepada para sahabat, jadikanlah sholat kalian seperti sholat yang terakhir. Nah, jamaah ngapunten. Kalau misalkan kita meninggal pada maghrib, misalkan, berarti sholat terakhirnya kapan? Sholat maghrib, iya kan? Kalau kita meninggal pada isya, kapan sholat terakhir kita? Sholat isya. Makanya kalau bisa setiap sholat kita baguskan. Barangkali itu adalah sholat terakhir kita. Nah, jadi kemudian ketika orang itu mengingat kematian, maka jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dia akan semangat dalam beribadah dan akan memperbaiki ibadahnya. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, yang akan didapatkan oleh orang-orang yang mereka mengingat kematian adalah segera dalam bertaubat. Taubatnya buatan napa? Enter-enteran. Saya tobatnya nantilah kalau sudah pensiun, katakanlah gitu. Saya tobatnya nantilah kalau sudah umur 70 tahun. Nah, siapa yang jamin kita sampai umur segitu, Pak? Kan nggak ada yang jamin. Sampai besok aja kita nggak ada yang jamin. Sampai nanti malam lah, nggak ada yang jamin. Maka orang-orang yang senantiasa mengingat kematian, mereka akan terdorong untuk segera bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang namanya taubat jamaah, ketika itu taubatan nasuha, pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Taubat nasuha itu yang pertama ikhlas karena Allah, bukan karena terpaksa. Mas, kenapa sampean wis ora gelem ngombe meneh? Lah aku duwite wis entek kok. Ya wis ra ngene meneh, lan duit meneh, lanjut. Nah ini bukan taubat namanya, Pak. Jadi ikhlas karena Allah yang pertama. Yang kedua, menyesal. Ciri-ciri menyesal itu nggak diceritakan. Oh, kalau saya dulu minum minum ciu katakanlah, semalam itu 2 liter gitu, kuat saya. Nah ini kalau diceritakan begini berarti belum menyesal gitu ya. Harusnya ditutupi, jangan diceritakan. Kemudian selanjutnya jamaah yang dirahmati Allah, yang ketiga adalah tidak mengulang. Ikhlas, menyesal, tidak mengulang. Kalau dosa itu ada kaitannya dengan orang lain ditambah satu, dikembalikan haknya. Misal mohon maaf, misal Pak Danang Joyo itu punya usaha snack ya.
Misalnya pada nanggi, saya pernah ngambil satu kotak nggak tak bayar, maka ini harus dikembalikan. Syaratnya ditambah satu. Boleh ngomong, Pak Danang, saya minta maaf dulu pernah ngambil belum bayar. Atau kalau memang malu ngomong ya sudah, masukkan aja kemana misalkan ke keranjangnya beliau uang sejumlah itu ya, ditambah ya ora apa-apa insyaallah ya. Gitu. Atau mungkin pernah sholat berangkat pakai sendal jepit, pulang pakai sendal kulit gitu ya. Harganya 10 kali lipat, ya kembalikan bismillah. Panjenengan jamaah dirahmati Allah taala, masyaallah ya, kalau kita itu mau bertobat kepada Allah dengan taubatan nasuha itu di antara syaratnya kalau ada kaitannya dengan orang lain haknya dikembalikan. Yang ketiga yang akan didapatkan oleh orang yang mengingat kematian apa? Qanaah. Qanaah niku napa? Nerimo ing pandu. Angsal sepiten kemawon alhamdulillah. Kenapa jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala? Karena insya Allah orang-orang yang senantiasa mengingat kematian yakin selama dia masih hidup dia pasti punya rizki. Bahkan mohon maaf Pak, andai kata rezeki saya terakhir itu adalah sekotak makanan ini, saya nggak akan pernah meninggal kecuali ini sudah saya makan. Jadi nggak akan pernah rezeki itu tertukar karena rezeki sudah tertakar. Maka akan apa? Qana. Bahkan Imam Syafi'i pernah mengatakan, "Lau kunta dza qalbin qanu'in." Kalau sekiranya kamu punya hati yang qanaah, fa anta wa malikud dunya sawa, maka kamu dengan raja yang ada di dunia ini sama saja. Raja Salman uangnya banyak. Kalau makan apa mungkin sewakul? Kan boten mau. Yo makan sak porsi. Sekaya-kayanya Raja Salman, bajunya banyak, kalau dipakai paling selapis 2 lapis. Nggak mungkin makanya 10 lapis. Sungguh jemaah. Oleh karena itu jemaah yang dirahmati Allah Ta'ala, dengan perbanyak mengingat kematian, maka kita akan semangat dalam ibadah dan membaguskaskannya. Yang kedua segera bertaubat, dan yang ketiga qanaah. Nah kemudian jemaah yang dirahmati Allah Ta'ala, ini mungkin yang terakhir ya. Di antara cara untuk bisa mengingat akan kematian, di antaranya yang pertama adalah menghadiri majelis-majelis taklim yang mengingatkan kita akan akhirat sehingga bisa melembutkan hati kita. Maka kalau bisa, kalau ada majelis taklim di masjid atau musola, di antara kitab yang perlu dibahas adalah Al-Jannatu wan Nar ya. Kitab tentang surga dan neraka. Kitab-kitab tentang alam akhirat, alam barzah, ini perlu dikaji Pak ya, biar apa? Hatinya semakin lembut. Kemudian yang kedua diantaranya biar hati ini semakin lembut, ziarah kubur dengan tadabbur. Alhamdulillah kita kuburan dekat Pak. Ya. Jadi ketika lewat dilihat kita pun akan meninggal. Kan doa ketika kita takziah kan jelas, ya. Doa ketika kita ziarah kubur jelas. Assalamualaikum ahla diyar minal mu'minin wal muslimin inna wa insyaallahu bikum lahikun. Lahikun itu artinya nyusul. Cepat atau lambat kita akan menyusul mereka. Kemudian yang ketiga, menyaksikan jenazah dan mengurusinya. Alhamdulillah Pak, saya 5 tahun kerja di rumah sakit. Di antara tugasnya itu mandikan jenazah. Jadi sudah ratusan jenazah saya mandikan Pak. Dari yang Indonesia, ada juga yang mungkin luar Indonesia ya. Kemudian juga ada yang orang Jawa, ada yang luar Jawa. Pengalaman dan itu memang mengingatkan kita akan kematian gitu ya. Apalagi pas Covid kadang sehari itu mandikan jenazah itu bisa belasan Pak ya. Sampai jenazah itu dimasukkan kulkas. Karena memang kondisinya sudah habis tenaga kita, akhirnya masuk kemana Pak? Kulkasnya besar ya. Kulkasnya sebesar ini ya, sebesar sajadah gitu ya, dimasukin gitu ya. Kemudian yang keempat, mengkaji ayat-ayat Al-Quran dan hadis tentang akhirat, berupa tentang alam barzah, kemudian kematian ya, kemudian tentang hisab, padang mahsyar, kemudian mizan, penimbangan ya, kemudian sirat, penyeberangan dan sebagainya. Ini perlu kita bahas.
Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, husnul khotimah adalah kematian yang baik, yang mana orang itu dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan di antara ciri-ciri orang yang husnul khotimah adalah ketika dia hidup itu istiqomah di atas kebaikan. Istiqomah di atas kebaikan. Dan ciri yang paling mudah di antaranya adalah Bapak, sebelum meninggal dia mengucapkan la ilaha illallah. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Siapa yang ketika meninggal, sebelum meninggal ucapan terakhirnya apa, Pak? La ilaha illallah dakhalal jannah, pasti akan masuk surga. Dan yang memudahkan kita mengucapkan la ilaha illallah itu bukan karena kita kemudian hanya sering melafalkannya, tidak, tetapi amal soleh kita, bagaimana kita ikhlas ibadah, bagaimana kita mengikuti Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, bagaimana kita mencintai ibadah, bagaimana kita butuh akan ibadah, maka insya Allah itu semua yang akan memudahkan kita mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Maka kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala dari su'ul khatimah, dan kita mohon kepada Allah Tabaraka wa taala agar mendapatkan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Jamaah, sebelum ditutup barangkali ada pertanyaan. Monggo, Pak. Saya ingin tanya, orang muslim yang meninggal sholat, kemudian dia meninggal dunia, apakah dia akan di PNS selamanya atau bisa pensiun? Masya Allah. Baik jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allah alam tentang orang yang meninggalkan sholat itu tahta masyiatillah. Kalau dia itu meninggalkan sholat sama sekali, benar-benar nggak pernah sholat sekalipun, ya, maka dia terancam terjatuh pada kekufuran. Tapi kalau masih dong-dongan, misalkan Jumatan mangkat, habis itu nggak sholat lagi, sholat Id masih mangkat, gitu ya. Maka di sini ya para ulama berhati-hati dalam menjawab. Tapi kalau memang benar-benar belas nggak sholat, Pak, itu bisa terjatuh pada kekufuran. Karena Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan dalam hadisnya, ya, pembeda antara kita dengan orang-orang kafir adalah as-salah. Faman tarakaha, barang siapa yang meninggalkan sholat, ya, maka dia telah apa, Pak? Meninggalkan, setelah menghancurkan agamanya. Jadi tinggal tergantung apakah dia meninggalkannya total atau dia meninggalkannya bolong-bolong, ya. Kalau sampai meninggalkannya total sama sekali nggak sholat, Allahu a'lam bishawab, dia terancam kekufuran, dan yang namanya kufur itu ya bisa menjadikan seorang selamanya di neraka. Naudzubillahi min dzalik. Begitu, Pak. Allahu a'lam bishawab. Ada yang lain jemaah? Monggo, Pak. Untuk mengucapkan usul kalimat bila di itu apa bentuknya tahan atau tahan itu. Iya. Baik. Pengennya yang pengusaha benar, tapi tulisannya juga. Jadi jemaah, kalau tentang transliterasi, ya, serapan bahasa dari Arab ke Indonesia itu kalau beberapa huruf tertentu memang agak sulit, ya. Karena huruf H itu keluarnya dari wasatul lisan. Wa min wasatihi fa'ainun ha'u, dari tengah-tengah. Nah, ini untuk bahasa Indonesia gimana? Gitu ya. Ya memang agak sulit, gitu ya. Maka kalau kita sesuai dengan transliterasi pun kadang setiap tahun berbeda, bisa berubah. Contoh nama saya lah, Ahfad. Itu dari kata hafidho yahfadu. Ketika saya lahir, transliterasinya itu DL. Makanya nama saya Ahfadul, ada L-nya, Ahfau gitu ya. Tapi zaman setelahnya itu ganti DH. Saya SD itu ganti DH, Ahfadu gitu ya. Kemudian sekarang ganti DZ gitu ya. Ya ini makanya yang namanya transliterasi itu beda gitu ya. Tapi kalau paling mudah ya pakai huruf H ya, atau pakai KH juga boleh. Bahkan kalau zaman dulu, orang-orang zaman dulu tuh CH, bener Pak? C husnul khotimah gitu ya. Jadi kalau transliterasi memang tidak terlalu dipermasalahkan, Pak ya. Allahu a'lam bishawab. Karena tidak semua bahasa Arab itu bisa diserap ke bahasa Indonesia menggunakan makhraj, tempat keluar yang tepat gitu ya. Allahu a'lam bishawab. Ada yang lain jemaah? Ibu-ibu, wonten pitakenan mboten, Bu? Boten ya. Baik, ini jamaah yang bisa kami sampaikan.
Ini hari Jumat, pada asar, doa dikabulkan, tafadhol. Nanti kita bisa berdoa kepada Allah apa yang kita inginkan. Insya Allah ini merupakan doa-doa yang dikabulkan. Ini nggak ditutup dengan doa kan Pak? Ditutup dengan doa? Nggih. Oh, baik. Ya. Baik jemaah, mari kita berdoa bersama-sama kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah memberikan apa yang kita harapkan, mengampuni dosa-dosa kita, dan insyaallah semoga kita semua yang di sini bisa istiqomah dan kelak ketika meninggal dalam keadaan husnul khatimah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wal amal wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wa najata minan nari wal 'afwa indal hisab. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat ya qadiyal hajat. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jemaah, ini bisa disampaikan. Kalau ada kebaikan dari Allah, ada salah dari saya, mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engkang lamun maringi ujangan-ujangan utawi maisatul hasanah. Mugi-mugi menapa ingkang dipun aturaken menika saged kita pahami sehingga saged meningkatkan amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Monggo pengawasan kita tuturkan kali wawasan adalah alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.